Dyma ni, mae'r beirniad Ginny Pope, mae hi wedi cael cipolwg ar pob ceffil yn mynd mas i wneud sioe fach. Ginny wrth gwrs yn brofiadol iawn yn y dosbarth hyn, a os dwi'n cofio'n reit fe gath i ceffil lliw cynta trwy i'r sioe ceffil y flwyddyn o dan y cyfrwy hyn un flwyddyn. Os un ohonoch chi wedi cael y profiad o fynd i sioe ceffil y flwyddyn? O do, o dan gyfrwy? Do? O do, sawl gwaith. Do. Odi. A siwr profiad yw e? O, ni wedi sôn digon amdano fe, ni yn dros y 2 ddiwrnod diwetha, tymod mewn llaw ag o dan gyfrwy. Mae'n sioe fawr, mae'n arbennig a diwedd y season, na'r gorau gallu di wneud i gael wobr fyna. Siwr dimlad yw i fod yna i gystadlu? Wyt ti o dan goleau, wyt ti o fewn, mae fe'n ar y stage yn wyt ti. Mae fe'n special, mae rai gweud. Mae fe wir. Odi, mae wedi tynnu mlaen rhyw 6 o'r dosbarth, a mae'n cerdded lawr i gael cipolwg ar y lleill i weld a o'n i wedi moyn tynnu rhywun arall mlaen. Mae'r ffordd mae rhywun yn dal i hunan hefyd, mae'n siŵr, yn osgeiddig iawn ar gefen y ceffil. I'r pictiwr mae fe'n bwysig. Posture yn dyfe? Posture mae fe'n bwysig, odi, i'r llun, odi wir. Wrth bod fi'n gweud yna, fi wedi bod yn eistedd lan nawr. Ie, mae'n dechrau wneud i feddwl yn fe. Odi, fi'n gwybod. Os ydy'r menwod hyn yn gallu wneud hyn yn y gres, well i ni wella yn y tŵr yma. So eisiau fynd yn grwmp. Ie, mae wedi tynnu 7 mlaen o'r dosbarth. Mae'n disgwyl fel wedi penderfynu odi, mae'r garden goch. Mas i'r ceffil glas. Mae llon gyferched agresog i Kaylis Bouncer yn ennill y gystadleuaeth yma ac yn eiddo i Miss Amy Bryan Dowell yng nghystadleuaeth y cyfrwy Inti ar ddangosiad osgeiddig ac osgeiddig iawn hefyd oedd yr enillydd. Ac yn ail, Delyth Simmons a banjo yr ail ag Gemma Rhys ar ei gefen. Ceffil enillodd dosbarth, ceffil ei hela yma ddo. Wedi dod nôl heddi i fod mor agos o mor bell o dan cyfrwy yr ochr yma. Mae Gemma a banjo. Dwi'n meddwl mai Gemma sy'n berchen hwn. Mae ond wedi entro ma Delyth, dwi'n meddwl. Dim cysylltiad. Oedd bobl o'n i'n cloncan ddo, o'n i'n meddwl falle bod bosib bod Gemma wedi gwrthi banjo. Oedd Delyth yn gweud dim fi sy'n berchen e. Yn y catalog ond yna fe, yna gliro yna. Trydydd yn wen i gyd. Dwi'n meddwl Gemma Rhys yw hwnna. Hwna, ar y cyntaf di hwnna. Amy Bryan Dowell. Kaylis Bouncer. Mae'n edrych mor debyg gyda'r hati ymlaen yn dyn nhw'r menwod yma, a'r gwisgoedd sydd bron yn gwmwys yr un peth. A diddorol gweld mae'r top hat a'r feil drosto fe wrth gwrs. Beth wyt ti'n meddwl yw pwrpas y feil de? Heledd, dyna ni gael test bach i ti. Meddwl las, y ti'n hela? Nawr te, hela. Claire Gwybed oddi ar yr gwyneb? Top marks, wyt ti'n neud yn dda os hyn, ie. Mwdfyd os wyt ti'n mynd digon fast, wrth gwrs. Ie, Claire, wyt ti ddim yn moyn, os wyt ti'n ar garlam, wyt ti ddim yn moyn pethach i daflu nôl yn dy wyneb di. Yn lun harf iawn. A dyna ni, Kaylis Bouncer yn eiddo i Miss Amy Bryan Dowell. Enillydd y categori yma yr cyfrwy Inti, yr arddangosiad osgeiddig. Wedi dod â marciau uchel iawn a'r hebang goch i'r perchennog.
yn disgwyl yn gyfforddus yn dweud. Felly di weld ni'n gallu di. Felly di drefeilio arno na trwy bydd. Mae yna gydbwysedd yn os e. Mae e fel fluid bron yn dweud. O'n i'n gweld yn berffaith fan hyn. Mae'r pen lun. Wyt ti'n gweld hele dyw e ddim yn symud gymaint o gwbl. Gafel yn y corna wyt ti wedi gweld saff. Pa becso? Ie. Fe gei di spin fach cyn hir. Ie, bydd y diwth yn ochr i. Ie, llwn ni drefnu rhywbeth ti'n awr wrthos hyn. A rwy'n ni gwybod sydd mae'n mynd. Odi, mae fe'n pictiwr, mae'n rhaid gweud. Dewis da i'r beirniad Ginny Pope.